Иисус невтиксэлизе тонавтницятненень, кода эряви свал озномс ды а нолдтнемс прянть. Секскак ёвтнесь тенст истямо валвелявкс. Вейке ошсо эрясь судия, конась эзь визде ломанде, эзь пеле Паздояк. Секе ошсонть эрясь дова, конась свал сакшнось сонензэ ды энялдсь: Идемак монь зыянонь теицядонть. Судиянть кувать арасель мелезэ идемс аванть. Ды ансяк мейле сон эстензэ мерсь: Кадык Паздояк мон а пелян, ломандеяк а виздян, ялатеке те довась налкставтымим. Секс мон лездан тензэ, лиякс сонзэ нернемась паньсамам калмос. Ды Азорось мерсь: Марятадо, мезде корты а виде судиясь? Нать Пазось мезеяк а теи эсензэ кочкавтнэнь идемаст туртов, конат чинек-венек энялдыть икелензэ. Арази Пазось кармавтсынзе сынст учомо? Кортан тенк, Сон куроксто идесынзе эсензэ кочкавтнэнь. Ялатеке, зярдо мекев сы Ломантнень Цёрась, муеви, а муеви тензэ масторлангсо алкуксонь кемемась. Иисус ёвтнесь истямо валвелявкс сетненень, конат кемсть-нежедсть эсь видечист лангс ды лия ломантнень мезекскак эзизь путне. Кавто ломанть совасть Пазонь кудос озномо. Вейкесь фарисей, омбоцесь каявксонь пурныця. Фарисеесь стясь ды ознось эсь пачканзо истя: Пазом, сюкпря теть сень кисэ, мекс мон а истяман, кодат лия ломантне, салыцят, кенгелицят, ускурицят, или кодамо те вакссон аштиця каявксонь налогонь пурныцясь. Мон постован кавксть недлязонзо, максан тонеть кеменце пельксэнть весеместэ, мезе монень макснить ломантне. Каявксонь пурныцясь аштесь ве ёно, сельмензэяк виздсь кепедемс менельс, ды мештьс кедень вачкоезь кортась: Пазом, ульть седеймарицякс монень, пежетев ломанентень. Ёвтан тенк, те ломанесь тусь кудов седе вишкине чумо марто фарисеенть коряс. Эдь эрьвась, кона сонсь кепеди эсь прянзо, се ули валгстозь, кона валгсты эсь прянзо, се ули кепедезь. Иисуснэнь кандтнесть-ветнесть вишкине эйкакшткак, конатнень лангс вешсть путомс кедензэ. Тень неезь, тонавтницятне кармасть кардомост. Иисус тердизе эйкакштнень эсензэ икелев ды мерсь: Мереде эйкакштненень сакшномс монень, илядо карда эйсэст, эдь истятнэнь ули Пазонь Инязорксчист. Видестэ кортан тенк, кие Пазонь Инязорксчинть а вастсы эйкакш ладсо, се тозонь а совави. Вейке прявтось кевкстизе Иисусонь: Паро тонавтыця, мезе монень теемс пингеде пингень эрямонтень совамга? Иисус каршонзо мерсь: Мейс тон монень паро мерят? Паздо башка кияк парокс а эрси. Тон, нама, кармавтовкстнэнь содасыть: иля ускуря, иля маштне, иля сала, иля кенгеле, ловт ломанькс тетять-авать. Прявт ломанесь каршонзо мерсь: Весе тень мон топавтан од пингестэ саезь. Тень марязь, Иисус мерсь тензэ: Тонеть вейке ансяк а сатны. Азё, весементь, мезеть ули, микшник. Ярмактнень явшить пурныцятнень ланга. Сестэ карми улеме теть сюпавчи менель лангсо. Теде мейле сак ды мольть монь мельга. Неть валтнэде нусмакадсь прявт ломанесь. Эдь сон ульнесь пек сюпав. Иисус неизе, кода сон нусмакадсь, ды мерсь: Вай, кодамо стака сюпавтненень максомс пряст Пазонь Инязорксчинтень! Сюпав ломанентень пек стака совамс Пазонь Инязорксчинтень. Седе шожда верблюдонтень салмукс варява ютамс. Сеть, конат тень маризь, кевкстизь Иисусонь: Кие эно сестэ идеви? Иисус тень каршо мерсь тенст: Мезе а тееви ломанентень, се тееви Пазонтень. Сестэ Петра мерсь сонензэ: Вана минь кадынек весементь ды туинек тонь мельга. Иисус каршонзо мерсь: Видестэ кортан тенк, кие Пазонь Инязорксчинть кисэ кадызе кудонзо, тетянзо-аванзо, лелянзо, ялаксонзо, патянзо, сазоронзо, нинзэ эли эйкакшонзо, сенень мекев максови ламодояк седе ламоксть неень шкасто ды сыця шкастонть пингеде пингень эрямо. Иисус тердинзе ве ёнов кемгавтово тонавтницянзо ды мерсь тенст: Вана минь мольтяно Ерусалимев, ды тосо топавтови се, мезде сёрмадозь Ломантнень Цёрадонть пазмарицятнень книгатнесэ. Сонзэ макссызь лия раськень ломантнень кедьс, конат кармить сонзэ покордамо, сельгенеме ды лангсонзо згилямо, кармить локшосо чавомонзо ды теде мейле маштсызь сонзэ. Ансяк колмоце чистэ сон кулозьстэ вельми. Тонавтницятне тень эйстэ мезеяк эзть чарькоде. Иисусонь кортамонть смустесь ульнесь тонавтницятнень туртов пекстазь, ды сынь эзть чарькоде, мезде теньсэ арсесь ёвтамо Иисус. Иисус пачкодсь Ерихон ошонть малас. Те шкане ки чиресэ озадоль сокор пурныця ды вешсь лезкске. Сон марясь, ваксканзо ютыть ламо ломанть, ды кевкстсь: Мезе те истямось? Сокоронтень ёвтасть: Те юты Назаретэнь Иисус. Сестэ сокорось серьгедсь: Иисус, Давидэнь цёра, ульть седеймарицякс монень! Икеле молицятне кармавтсть эйсэнзэ чатьмонеме. Ансяк сон яла седеяк пек пижнесь: Давидэнь цёра, ульть седеймарицякс монень! Иисус лоткась ды мерсь: Ветинк те ломаненть монь икелев. Зярдо сокорось сась икелензэ, Иисус кевкстизе: Мезе мелеть теевтемс монь кедьстэ? Сокорось мерсь: Азоро, тейть неицякс сельмень. Иисус мерсь тензэ: Кармак нееме. Кемемат шумбралгавтынзеть тонь. Сокорось нейке кармась нееме, ды Пазонть шназь тусь Иисус мельга. Зярдо ломантне тень неизь, сынь весе кецясть ды шнасть Пазонть.